Меня зовут Диана Минева. Започнах да използвам устройства. Я из Българии, город Пловдив. На 33 години съм. Мне 33 года. Запознах се с Александър преди около месец. Я познакомилась с Александром месяц тому назад. Добавлю, что Александр представитель Центра оздоровительных технологий Небесный Лотос Москва. Болгария. Работает в фирме Небесный Лотос Болгария. Официальный представитель технологии Небесного Лотоса Москвы в Болгарии. Так. Той ми разказа за устройствата и аз реших да опитам с гравитон, родонит, серафим и оберег. Александр мне рассказал о технологиях Центра оздоровительных технологий, какие у них функции, как они работают, и я решила попробовать работу с устройствами серафим, родонит, гравитон и оберег. След като си закупих устройствата, се ги оставих в къщи. После того, как я купила устройство, я их оставила дома. И реших след някой друг ден да започна да използвам гравитон и серафим. И решила через несколько дней начать использовать гравитон и серафим. Останалите устройства ги оставих настрани и просто забравих за тях. Остальные две устройства я оставила в стороне и забыла про них. Започнах работа с гравитон и с серафим според опътването. Я начала работать с гравитоном и серафимом по инструкции, которая находилась в упаковке устройства. След една седмица работа с двете устройства. После недели работы с обеими устройствами започнах да натрупвам много негативна енергия, страшно много стрес, гняв. Прошло 2 недели работы с устройствами, и я начал ощущать, что во мне накопляется очень много негативной энергии, напряжение, стресса. Работата ми е свързана с много хора и вече не можех да потискам усещанията вътре в мен и да бъда добра и усмихната с тях. Моя работа связана с консультированием большого количества людей, и я уже не успевала быть добронамеренной и прижимать свои эмоции, которые я испытывала к этим людям. Сдерживать свои эмоции. Започнах да искам да се скарам или да си кажа всичко, което вътрешно изпитвам към всеки един от хората, който виждах, и най-вече, че започнах да изпитвам една агресия, исках да почти да се сбия или да набия всеки един човек срещу мен, независимо дали е колега или е клиент. У меня появилось желание поругаться со всеми, даже до того, что появилась агрессия, и мне хотелось даже подраться с кем-то из своих коллег или клиентов. След около 2 седмици работа с устройствата започнах да усещам едно улекване. Като цяло започнах да спа доста по-спокойно, вече не сънувах толкова много, няма това напрежение. 2 недели прошли, и я почувствовал уже облегчение, как будто напряжение уже начало спадать, сон мой улучшился. Задачите през деня, които са ми доста и почти невъзможно да ги свършиш в един работен ден или в рамките на 8 часа, започнаха сами да се подреждат, започнаха да се обаждат хора само с реални проблеми, а не просто така защяло и нещяло, както до момента. Все мои обязанности начали как-то урегулироваться, и все, что я должна была сделать, как-то упорядочилось. Начали появляться только те люди, у которых были реальные проблемы, а не те, которые создавали проблемы по пустякам. И коммуникация с людьми очень улучшилась. Всички
всички сделки започнаха да ми се случват само от една среща. Нямаше необходимост да губя толкова много енергия и време във втора, трета и четвърта такава. Все контракты, которые я заключала, уже начали случаться на первой встрече. До этого надо было потратить 2, 3 или даже 4 встречи, чтобы договориться с клиентом о каком-то контракте. Хората започнаха да споделят много повече неща с мен от допреди този момент. И люди начали лучше общаться со мной, и я получала большее количество информации, чем до этого от них. Започнаха да ми се радват и ми казват, че много съм се променила и много съм се разхубавила. Они начали относиться ко мне с радостью, начали делать комплименты, что я похорошела и что выгляжу очень хорошо. Аз друга промяна, освен устройствата, на практика физическа нямах. У меня ничего и не поменялось в жизни, кроме того, что я начала пользоваться устройствами. След 2 седмици, в момента, в който ми полекна и тръгнаха нещата по-лесно. По прошествии этих 2 недель, когда уже я почувствовал облегчение и мои дела пошли хорошо, се сетих, че имам и още 2 устройства. Я вспомнила, что купила еще 2 устройства. Вопрос еще. А окружение как-то поменялось, отношения людей? Окружение среди знакомых, приятелей, друзей поменялось? Окружение, някакъв начин отреагирали на това, което се случва? Да, повечето хора, които бяха около мен, основно в работата ми, да, някак си започнаха да изчезват. Просто ги нямаше. Там, когато аз имах нужда да си събера нещата, документите, да се видя с клиенти, да си оправя, тях просто ги нямаше. Никой не ми пречеше, всичко се случваше много по-лесно. В отношении моих коллег и той профессиональной среды, которая меня окружала, как будто они стали исчезать, не мешать мне. Когда я должна была сделать свое дело, сразу появлялось как бы свободное пространство, свободное место, и никто мне не мешал, и не было конфликтных точек с ними. Запознах се междувременно с доста нови хора по отношение на личен живот, нали, приятели, такива, които на този момент познавах бегло, започнаха да ме канят на различни събития и след работа да се видим на кафе или примерно на изложба или на нещо, някакво мероприятие. В личной жизни активировались мои знакомые, которые были так не очень в близких отношениях. Они начали проявлять ко мне интерес, приглашать меня, посетить выставки, провести вместе свободное время. То есть как бы круг друзей активировался, люди начали проявлять интерес ко мне. Хора, които са ми близки и се виждах почти всеки ден с тях, просто изчезнаха. И до ден днешен или пътуват много, или са във вакансия, някакси просто изчезнаха. Люди из самого близкого окружения как будто исчезли. Кто-то в отпуске, у кого-то каникулы, как-то я их около меня не замечаю. Да. Започнах да работя с Родонит и с Оберег. И това по време съвпадна с моя нов дом, в който аз се нанесвам. Я начал работать с Родонитом и Оберегом, и как раз по времени это совпало с тем, что я начала жить в новой квартире. Започна баща ми да ме търси доста по-често. До този момент имаме доста близък контакт, но никога не сме много добри отношения, но никога не сме били много, как да кажа, емоционалния свят близки. Мой отец начал чаще со мной общаться. У нас были хорошие отношения, но как-то в чувственном плане не были такими теплыми. Започна да ме търси всеки ден, ми звъни, хайде няма ли да се видим, кога ще дойдеш на гости и така доста с по-различно отношение. Каждый день начал звонить и приглашать меня в гости, и я ощутила, что его отношение ко мне уже стало более другим, более теплым.
Майка започна да ми се сърди, че ни се обаждам всеки ден. Мама начала сердиться, что я не звоню каждый день. Исках да... Аз се чух с сестра ми, имам сестра по-голяма от мен. Исках да разбера как се движи нейния личен свят, има ли промяна. Я позвонила своей сестре, она старше меня, и хотела у нее спросить, какие перемены в ее жизни случились. Тя живее доста далече, на друг континент от мен и единствената връзка ни е по телефона. Она далеко от меня живет, на другом континенте, и наша единственная связь по телефону. С изненада научих, че при нея нещата много бързо се започнали да се подреждат, откакто започнах да работя с родонит. Много по-фокусирана е, не се губи във времето с задачите. Започнаха да излизат проектите, да ми се случват много по-ясни и точни идеи да има по отношение на работа и на личен живот. Я была удивлена, что у моей сестры тоже все начало налаживаться в личной и профессиональной жизни. У нее проекты начали реализоваться очень быстро, и в личной жизни тоже дела пошли очень хорошо. И най-важното, което беше доста спокойна и щастлива. Но самое главное, что она была очень спокойна и счастлива. Это совпало с тем, как начали работать с родонитом? Това беше по време, когато започнахме да работим с родонита. Точно така, да. Да, после того, как я задействовал и начал работать с родонитом, вот случились эти события. Ние имаме много силна връзка и тя, когато не се чувства добре, наистина не е добре, трябва нещо наистина важно да се е случило, тя само тогава не звъни. Когато всичко е така горе-долу и знам, че има нужда да я чуя, просто за да сподели, тогава в общи линии аз се търся. У нас очень сильная связь, но, как правило, она мне звонила только тогда, когда у нее были серьезные проблемы. А вот в других случаях я ей звоню и я ищу контакта с ней, чтобы пообщаться. Сега усещам лекота, няма го това напрежение, няма го този стрес. Имах доста страхове, свързани с работата ми. Това, ако не стане, другото, ако не стане, гоним задачи, цели, имам срокове. Това вече го няма. Просто ставам и знам, че нещата ще ми се случат. Много по-сигурна съм, уверена съм, няма го този страх. Сейчас у меня все случается очень легко, без напряжения. До этого у меня были страхи, как я справлюсь с работой, как пойдут дела. А сейчас у меня нет никаких страхов. Я просто встаю и знаю, что все у меня случится правильно, и оно так и случается. Успявам да си почина, което е много важно, защото... Успеваю отдохнуть, что самое важное. Вече не сънувам толкова много, събуждам се починала, свежа и с много сили за работа. У меня уже нет таких тяжелых снов, даже почти не снится ничего, но я просыпаюсь выспавшийся, бодрый и готовый к работе. И след срещата или този семинар, този уикенд, реших да си направя това изследване. После семинара, который прошел вчера в Пловдиве, я решила сделать себе исследование, за да видим какъв е резултатът от страстите. Чтобы убедиться, какой все-таки был результат от использования этих устройств. И колко много работа още ми предстои с тях. И как много еще работы я должна с ними проделать. Но с изненада научих, че всъщност при мен всичко се е случило доста бързо Я была удивлена, когда мои резултаты показали, что у меня очень быстро задействовались все процессы. Очакванията ми бяха съвсем различни. Да, я не ожидала. Я думала, что Матрица. придется очень тяжело и долго работать. Да. Быстро пошли изменения, и матрица гармоничная. Да.
по результатам диагностики? Наистина не очаквах. Просто я не ожидала, что все случится так быстро. Да. Това, което в момента е на дневен ред, е, че ще продължа да работя с устройствата. Чувствам се много добре и определено виждам ефекта от дали, може би, със съвкупност от събития, дали устройствата работят толкова добре, не знам, но резултатът е... Я уверен, что буду продолжать работать с устройствами. Не могу совсем точно себе объяснить, как это все случается, но вижу по результатам, что все очень хорошо. Спасибо.